clear tu le ngai tla tu ha in rengen che bai ka buk chewa un sort takan thokin content nei thei taloin omin la khom tu ta tum chu rungnu le thin lei pa chan chinan thokin in chuk ding tam tak auma hi chan chin he lo ngai thla a lungril takin lo bi ve dingin kangen chea chun ka channel hi i voi khat lu na khom alo ni theya i voi khat lu na ani chun lungin si takin me lo subscribe pek la tha iti zong alo ni ani chun share khom me lo tho pek ram dingin kangen che ane rungnu le thin lei pa hin an lo ding ve ve an wada rungnu chun na kharbil awada thin lei pa ruk chun ai shebil awada an lo hai an hangro chun na kharbil chu akang tha ema ai shebil ruk chu akang en ai chu dringota thin lei pa chun alo chu adit no a rungnu lo chu alak peka rungnu chu alung asen ema thin lei pa lak chu angam sino abei adongin thin lei pa murzum dek dek kanin kharzol kalo kharzol milapek tu ahang ti a thin lei pa chun rungnu tong chu a theida ema hungrek rong rungnu lubur in fakor kor lungsen in han to puma ti in rungnu lubur chu in rifok fokin ahung kilpeka rungnu chu na ti in akhek ronga rungnu trabri chu shre in archal hi ahunga atrap nasan andona rungnu chun thlaset takin alo hrila archal chun zukko nokro san kache atia rungnu chun thin leipa murzum dek dek kanin kharzol kalo kharzol milapek tu ahang tinoka thin leipa chun rungnu tongcho atheida ema lungsena in tho sapumin hungrek rong rungnu lubur in fakor kor ti in ahung thlana rungnu lubur cho in rifok fokin ahung kilpek noga rungnu cho na ti in akhek rong nok ta a chung chun mengte dam uichal dam sakhi dam rungnu ko machun an hung peya santumin anin kautir laga thin leipa lungsen ahung pha tu khomin rungnu cho an san ngamai chung no alubur bokin atur nok lak ato bachun zongte hi ahunga rungnu trapna san le thilum dan hai ching takin andona rungnu chun thlaset takin ingkim ashil vonga tu khoma ansan ngam tak no thu khom ashil boka zongte chun chor kota pheikei akama chor song ting mankhong akama tui thei bula changkol akama tul ko dahin fasel antung boka chung chun rungnu kuma zukko ken san kache ativeta a rungnu chun thin leipa murzum dek dek kanin kharzol kalo kharzol milapek tu ahang tinok reka thin leipa chun rungnu tongcho atheida nok ema hungrek rong rungnu lubur in fakor kor ti pumin ahung thlana tulkot khara alut tumlai takchun zongte chun fasel anam thuk khuma fasel chun alubur azuk hem konga aluin hai chun tui thei bulting chun apetek a changkol chun akudringa alo phi oka thilowa rungin lim turin asuk rama chorsong kota an chom suga mankhong asir chima alo del lumta a rungnu chun thin leipa athita ti ahri chun limin alom ema a in sunga chun alam pardar dara an chom kultai taya amei bultat elcho a hervel ot oda alim talo khomol thalo in chom kul chun chor koda pheikei chu avasir chima akekoba alo oka wagdoi hlak takin athiveta